Nej cov uas niam cov txiv es nyob hauv lub ntiaj teb no na, nej hnub pom kuv cuab npua teb na, es nej xav hais tias nej muaj ib co sau ntawv kuv tias kom kuv ua taub hau npua teb nej noj, nej nrog kuv noj no na. Ces lub no yog taub hau npua teb os. Ces ib pliag no kuv muab coj mus tsau dej na, ces mam muab tsaws hmo no ces ib pliag kuv noj me ntsis no los kuv mam nej los nrog kuv noj. No yog taub hau npua teb tiag tiag zoo li no na. Hnub no ces kuv rov qab los txog vaj txog tsev ces kuv los ua ib qho nqaij npua teb noj. Nej raws mus seb yuav ua li cas na. Coj los txog tsev na ces ua no yog tsev nthav ces ua ntej lub no mas muab tso freezer tau ntshe ib vas thiv ntau no na. Ces txog caij ua noj ces kuv muab ua noj. Ces koj tau muab lub phiab li no na ces tso li no rau ntawm lub xeej no. Ces tso hauv no no na. Ces tso dej kub os. Tso dej kub ces teeb zoo zoo li no ces ib pliag nws yaj tas ces coj mus hau. Coj mus hau tau ces mam li coj los hauv tsev ces mam noj na. Tab sis hau mas txhob ua nqaij tsaws thiab. Koj hau mas hau tab tom uas cua cua xwb ces yuav kiag li ntawd xwb thiaj qab na cov taub hau npua teb no. Koj muab nqaij tsaws ces tsis qab lawm thiab. Ok, ces tau li no lawm ces ib chim uas kuv yuav hau no mam li qhia nej ntxiv. Ua tsaug nej cov los raws raws thiab. Tab sis nco ntsoov nyem lub tswb rau kuv na. Es kuv thiaj muaj siab ua cov no rau nej saib es nej thiaj ho nrog kuv noj. Peb mus ua ke. Ok, thank you. Ok, ces after kuv muab defrost tas na los yog tsau dej na. Now it's being defrost. So I'm gonna take outside and I'm gonna cut, use my axe. Muab rab taus na. Ok, open this whole chin. Phua lub pob tsaig no na es coj los hau ces thiaj siav sai no na. Ces peb mus muab phua tso. Ok. I'm gonna chop this in half. Muab phua ob sab na, hau siav na. Ces mus nrhiav lub luag cam no no, kuv muab luag cam phua taub hau npua nyob no. Ok, lub taub hau npua no koj tsum phua no na, nqa taub taus tuaj. Rab no yog rab taus na, taus Meskas na. This is an axe from the United States of America. Okay, third world country, they don't have this. This is metal, all metal here. Hlau xwb na, rab no hlau tau hlau xwb. Okay. You gotta cut this in half. Okay. Ua tau ntag mas cov mus ntxuav. After I do this, I gotta clean really nice and boil it for maybe like 45 minutes to an hour. Pob tsaig npua phua no na. Okay. Look, my heart has been eating corn. Look at that. It's all corn. That's why they're the healthiest beyond any meat you buy from the store. I don't feed them crap. I feed them really good organic stuff. Okay, now I have to turn the other side. This side here, this side here. Okay. Nej cov yuav ua taub hau npua noj na. Okay. Ces tau li no los. It's breaking up right now. So I'm gonna cut this in half so you can cook faster. Ui, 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 ui. Poob av thiab. Pob kws pawg lug no mas thiaj qab na. Cov tsiaj ne tsis noj pob kws tsis qab na. Na, tus npua teb tua tom hav zoov los muaj tsis tsw kauv, rau qhov tias ib nws yuag, ob nws noj khib nyiab xwb na. Rau rhe no. Li no ces ib pliag ces yog hauj lwm ntag lauj. Look at that. You gotta cut in small pieces like that. tib no kuv pom tau na. Paj hlwb tas tas lawm, peb tsis ua paj hlwb ntag. Teb chaws no muaj noj no ces tsis noj paj hlwb na. Paj hlwb ces peb pov tseg xwb. So I got this thing in four pieces. The chin, the nose, and the head, I cut in half. So when I boil this thing, it will go faster. Save me more gas. All right, so now it's time to clean up. I'll put this in there. I'm gonna clean up. Mov rau lub tais tod mas. Lub ntawd kuv twb tsis huv, rau lub phiab mas. Ces cov hlwb no na, ib ntsis ces peb muab pov khib xwb. Muab dej yaug cov no kuv twb tsis qe. This one, we'll put the hose here, and then tab tom no na, rab no can cut almost any bones. Without this, it's very hard to cook this. Okay. Okay, now I'm gonna go take this, clean them up, and I'm gonna boil it. All right. Okay, ib pliag kuv yuav noj na. Lub pob tsaig no ces yog ib qho nqaij qab tshaj plaws nyob ntiaj teb na, qhia rau nej cov ua niam ua txiv. Lub pob tsaig npua teb yog ib qho tos cov txiv neeb na. Cov niam neeb thiab txiv neeb nyob ntiaj teb no rau Hmoob lub neej mas pheej yog noj lub pob tsaig xwb, vim qhov ntawd qhov qab tshaj plaws na. Tab sis yog pob tsaig npua teb no ces tseem qab tshaj lub cov npua ib thiab no na. Okay. Hey, how we do it? You clean up like this. This is how clean you clean up the head. Clean ntxuav ces ntxuav li no na. Ntxuav li no ces mam coj mus hau. Hau tau siab siab ces mam noj na. Ces tau ne os. Teb chaws no ces, ua noj nej paub kuv tas tas li na. Cov tsis tau khuv ua dua los tuaj xyaum thiab. Cov neeg khuv kawg kiag thiab chim no na. All clean. Super clean now. Okay. Ready to cook. Tau lauj. Thib no ces coj mus hau ntag lauj. Super clean now, fresh water. Tsis muaj dab tsi li na. Ces hau tau ib pliag noj no mas sau rau nej tias peb hau tau li cas ces qhia nej, nej cov twb txawj ua los nej yeej paub tias ua li cas los ho cov tsis tau txawj los tau xyaum thiab. Okay, when you get inside the house, this is what you do. Take this piece, the whole head, put in the pot right here, and then put some water in there, right here. Just like that. Okay. The water have to be like right in this level. Dej txog no, ces muab lauj khwb os. After you put the water in there, you put the cap on, put on top of the gas stove, tso saum lub qhov cub gas no ces kab hais tias li 40 nas this xwb ces siav na. Ces tib pliag kuv mam coj mus hau rau mam thaij ntxiv os. Ok, tam sim no cov dej twb yuav txog na, ces thaij cov dej kiag. It's almost here. I can stop here. Yeah, this is good. This is all pure water. So I'm gonna stop this. Pub li no ces tua dej ces txav no, ces muab lub hauv no khwb na, khwb kiag no, ces nqa kiag li no rau nram zoov na. Peb lub no ces ua kiag li tau plhuav no ces lub no yooj yim xwb, taw kiag na, ces tib ntswj no ces ci plaws tag nrho no na. That's it. 45 minutes, 45 nas this na, mus rau 1 xuab moos ces ntseeg nkaws xwb. Ces ib pliag noj mam qhia nej na. Thank you. Ok, tam sim no na, cov mov ntshav no na, this is purple sticky rice. Ces this is the steamer. Purple sticky rice steamer right here. Lub no lub steamer na, we're already done, finished, ready for the meal soon to be with the head of the hog. Okay. Sib ntes tos na mas noj ke rau nej saib. Now it's boiling, the hog head. It's cooking. We'll see how. Let me open this. Ooh. Npau du dam no ntag. Ntxim qab kawg dab tsi no. Ces ib pliag no ces peb yuav noj na. Es yog thaum noj no los yeej mam thaij thiab no na. Rov qab khwb kiag. When you put the cap on, it helps much fat cook faster. Los thaij lub no zoj tej nyaj cov nqaij no zoo lawm. Hiv kiag ua ntseeg nkaws xwb, siav lauj, hau tau 1 xuab moos kiag na. Ces it's been cooking for 1 hour. This is the pig head, the wild pig head. Ces tua na, tua nkiav kiag na, tua kiag no ces kuv coj mus rau hauv tsev os, ces coj mus hliv cov kua no rau hauv ces mam muab cov nqaij no daus tawm na. Los no na. Ces no mas tus nplaig yog qhov qab tshaj plaws thiab. Ok, no ces muab lub no los, lub no mas thiaj si rau nej na. Ces yuav ua no, txav kiag no, tso ua, muab kiag tus ciaj no rau. Nej cov uas ntaus ntawv rau kuv na, nej cov ua niam ua txiv ntaus ntawv rau kuv na, hais tias peb ua ib zaug kom pom nej noj lub taub hau npua no ces zaum no ces pom tiag tiag li os. Na, lub no yog lub ib sab taub hau. Ces uas tso no rau mam li tso nej yaug ntag ces peb mam ua no na. Ho lub no yog lub kub kawg kiag lawm cov no, tsis ceev faj tseem kub yus thiab lawm. Lub no yog lub taub hau ntawm lub taub ntswg na. Ces lub no yog qhov uas thib ib ntiaj teb na. Lub no ces yog lub ntiaj teb no ces qhov kuv niaj hnub hais rau nej hais tias tos cov txiv neeb nyob ntiaj teb no thiab niam neeb pheej noj lub pob tsaig xwb los yog qhov no na. Qhov no kiag ntag. Ces ua cas ho muab qhov no tso rau hauv thiab los koj tso ob yam rau yog. Ces cov no ces tso tom no. Ok, tiav li no ces tso dej txias rau na. Tso dej yau zoo no. Ces muab ntxuav li no rau sab tom no tas ces ib chim mas koj mam muab coj mus ua thiaj qab na. Koj yuav ua cas tau, koj yuav coj mus xyaw ub xyaw no noj los tau. Ho koj cia li noj li no es rho riam hlais li no ib daig ib zus noj los tau na. Cov no na ces thaum ntxuav no ces koj muab cov pob txha no tev li tev tau tawm, dag tawm na. Ces yog tsis tau los mam muab riam hlais noj xwb no. Ces cov no ces ntxuav tsuag li no xwb ces ntxuav huv na, ces no ces noj li xwb no na. Ces los mus rau lub pob tsaig na, kuv muab thiab lub taub na, qhov no ces dag kiag no ntso. Muab qhov no tev no tawm ces dag kiag lub taub ntswg no tawm no na. Ces thaum tau no ntxuav kiag ib lwm no kom huv na ces muab riam kuam lub taub ntswg ko dub rau. Qhov no, ces lub pob tsaig nej cov niam neeb txiv neeb nyob rau hauv lub teb chaws ntiaj teb no na, es ntuj tso nej los ua neeb ces nej pheej tos lub no xwb na. Lub no yog lub kuv mas nyiam tshaj plaws thiab ntag, kuv tsis yog txiv neeb li nej los kuv yog kuv qhov favorite os. Ces hlais li no tawm kom tau tus nplaig na. Hlais no tawm ces cov no ces tias qhov twg siav los noj, tsis tau siav los peb mam muab ua rau lwm yam. Rau kom tau tus nplaig tawm xwb. Ok, tau lauj. No na, the tongue, ok. Ces daim no daim qab pob tsaig. Qhov no yog qhov qab thib ib kiag hauv qab ntuj khwb no li os, daim qab pob tsaig no na. Es nej cov twb noj noj los nej paub tias qab li cas, cov tsis tau noj los tau mus nrhiav noj lawm. Tej tsim nyog ua ib zaug neeg nyob qab ntuj khwb no na. Tus pob tsaig no ces qhov tseem ceeb tshaj plaws tag nrho. Ces tam no mas ib pliag mas kuv muab rau ib tug tij laug wb mam ntsw hlais no cov no ntsw kua txob, ntawm no ntawm wb ob leeg special noj na. Phij xej tshaj plaws na qhov no, number one meat in the world right here to me. Thaum peb yuav noj na ces cov mov ntshav yog cov no, mov nploos ntshav na. Ces cov no yog ib co special los yog ib co phij xej plab nyuj, xyaw nqaij nyuj. Ces cov no yog asparagus na, cov no mas peb tsis muaj npe Hmoob na, cov nyuag kaus ub kaus no xwb coj los no ces ua teb rau lub pob tsaig npua teb. Qhov no na, pob tsaig npua teb kiag na. Lub no ntag los yog lub noj txaus siab tshaj plaws ua ntiaj teb no ces qhov no ntag. Ces ib pliag no ces peb noj ntag na, tham thaij li no kom nej pom tseeb tseeb li no xwb ces peb yuav mus noj. Ces ho muaj cov mov txuas no thiab, cov no mas mov Thaib na. Thaib cov mov kim tshaj plaws, Thaib xa tuaj Meskas teb ces cov no ntag. Ces zoo siab na, hnub no nej cov raws zaj dab neeg uas pag tag kuv rho taus txiav txiav lub taub hau na ces tseem no ces ua tiav os. And the food is ready to go. And we're gonna eat. Ces mov ntshav mov Thaib, ces cov no nyob qhov no thiab, tab sis hnub no na kuv muaj ob tug tij laug, ib tug tij laug thiab niam tij tshwj xeeb tshaj plaws phij xej na. Ces tus no yog tij laug Ntsuab Vaj Ham na. Pab Vav thaum ub yog nyob Detroit thiab nyob rau sab Michigan. Ces nej cov Hmoob Michigan na, nej pom qhov no no ces nej paub tias yog leej twg. Tus xub xub pib lub lab noj mov nyob rau Michigan, teb chaws Amelikas no ze 40 xyoo puas yog? 40 xyoo yog. Ces ua hab a ham na, uas nyob rau Michigan nej cov los tom qab na mam li los ua, tam sim no nej twb muaj txog ze 200 lub los 200 tshaj los tshaj tsis ntau, luv los luv tsis ntau. Ces yog nyuaj no tus no ob tug qhia nej na, los yog ob tug xub los pib nej mam li khiav los tom qab nej mam los ua lab noj mov. Ces nej cov nplua nuj na nyob Michigan no muaj nyiaj lab nyiaj kuj na, nej nco nkawd txiaj nkawd ntsig thiab. Kuv twb tsis, kuv yog ib tug kwv nyuam qhuav sib paub tau ib xyoos ntau no xwb los kuv twb naj twm nkawd. Es nej cov nyob pem los nej ho nrog nco tias muaj nkawd thiab nej tej laus muaj noj muaj haus nej hnub no nej nplua nuj nej xa nej tej me tub me nyuam mus kawm ntaub kawm ntawv, nej muaj vaj muaj tse, them vaj them tsev tag them tsheb tag yog nyuaj ob tug no. Thov qhia nej li no tias nkawd zaj dab neeg ces li ntawd ces kuv tsuas hais tias hnub no zoo siab txais tos neb ua tij tuaj nrog kuv noj lub pob tsaig npua no thiab lub taub hau npua no na. Poj niam wb los wb ua tau ib qho no peb lam noj, noj qab noj tsuag los peb noj ua ke. Koj muab tsis lam los. Tiag tiag ces wb ho tuaj ncaj ces zoo li wb ob tug special ho tuaj koom nrog koj ua kwv noj koj lub pob tsaig npua no. Zoo siab heev na, hnub no yog ib hnub zoo, ho tau tuaj nrog koj noj no zoo siab heev. Wb ua kwv ua tij thiab tseem yuav tau hauv YouTube tom ntej no mus thiab. Zoo siab heev. Ua ntawd ua tsaug niam ntxawm. Ces no kuv kom koj tij koj hlais kiag ib daig noj rau cov no cov kua txob na, cov kua txob no cov qab tshaj plaws no ces ua rab riam ne. Hais kiag rau lub tais no ces koj mam ntsw koj tom no los tau. Ces kuv xav koj tij koj ua tus qhib no, saib koj nyiam noj daim twg ces rho rab riam ntse ntse koj ntsw kiag ib qho seb koj noj ib qab cas no ces kuv mam noj lawv qab, kuv noj lawv qab. Npua teb yog daim tawv qhov tseem ceeb puas yog? Daim tawv thiab lub pob tsaig qhov twg los yeej yog tag nrho li. Noj niam los, noj mov. Tab sis mas lub no na, lub no yog qhov no ib qho no lub qab pob tsaig kiag qhov no kuv muab hlais kiag rau koj tij saib lees nrab ntag na wb. Lub pob tsaig no qhov no kiag na, qhov qab no kiag na. Cov tawv no cov riam no zoo tsis ntse hlo li los yog Koj caiv laug cas ne, koj caiv lub zeb ho. Koj kiag seb qab li cas. Peb tus txiv tsev no caiv zeb ho riam muaj npub. Koj thiab niam tij koj noj thiab na. Ok, nrog peb noj mov na, peb mus noj mov lawm os. Qhov no na, yog qhov kuv tos tshaj plaws tag nrho tus npua teb ces tua ces muaj daim pob tsaig no ces qab pob tsaig kiag ntag yom, lub qab pob yeeb kiag ntag na. Ces ntsw kiag cov kua txob no ces kua txob txhuv nplej os. Ces Ces tso tom nyiav puas seb qab li cas xwb. Qab li cas koj xav? Kawg no xwb. Nej cov tsis tau noj taub hau npua teb ces tuaj Oklahoma no na. Adam mam li ua rau nej noj. Cua kawg kiag yog. Hau muag tshaj no tsis qab lawm. Yog kawg, yog kawg. Kuv tsis xav kom muag zog no, tab tom cua xwb. Ua cas qab luaj li. Kuv twb noj ntau zaus thiab cas npaj no tsis qab tshaj. No ces peb noj tsab me nyuam nplej tshiab, asparagus kib, ces beef soup thiab taub hau npua teb na. Tus no kuv pub pob kws na. Cuab los ces pub pob kws tau ntse li 3 vas thiv os. Ces nws thiaj tsis tsw phem ne. Koj mam hnov tsw kauv tsw ub tsw no li. Ib qho zoo tshaj plaws mas noj tas tsis sab yom. Noj tas tsis sab thiab, noj tas ces txaus siab. Ces peb ntsws cov kua txob no na, ces peb noj no na. Ces nej nrog peb noj thiab cov kwv tij nyob ntiaj teb na. Tu siab tias nej nyob deb, yog nej nyob ze ces kuv yeej tuab mlav nej thiab kom nej nrog kuv noj ntag na. Nej txawm yog Hmoob ua li hais lwm xeem los kuv yeej tsis xav li cas li, tsuas yog Hmoob xwb na. Nyob qab ntuj khwb no peb ib haiv Hmoob peb sib hlub. Nej cov nyob deb nej tsis tau nrog peb noj los peb hlub nej kawg nkaus. Muaj ua kaj zoo tseem xav kom nej tuaj nrog peb noj na, ib zaug tom ntej no. Ces kuv hais li no peb mus noj lawm es nej zaj dab neeg hnub no na, ces peb los xaus li no yom. Es nyaj koj twb saj twb pom tij. Koj los ib daim tib noj seb nws ho xav cas no. Lawv ces qhov qab qab. Puas cua? Peb qhov Valentine hnub no ces yog li no xwb lauj. Hnub no yog poob rau hnub Valentine thiab. Noj tom lab tseem swb cov no, kuv ua kuv tus niam tsev tsuag thiab nws yog tus pab ua cov no thiab na, tej ko noj thiab. Nej cov YouTube tsis tau pom nws thiab, tsis ntev no peb mam li muab lawv deej tuas rau mam li ua ib qho txog txog rau nej saib nej rau nej pom xwb na. Peb mus noj lawm, nej cov niam txiv, thov nej pab nyem lub tswb thiab thov nej pab ua tsa tus ntiv tes na, kuv thiaj muaj siab ua rau nej saib os. Tseem yuav ua ntxiv qhov no nyuam qhuav pib xwb na. Ces uas tseem yuav tau ib lub koob thaij duab zoo kawg no ces tsis ntev no mam muab lub koob thaij duab zoo zoo thaij ua ib co kom cov duab no zoo tshaj qub no thiab mog. Es nej zam lub txim thiab peb ua dog dig los nej raws raws peb los txog qhov no ces peb mus noj mov lawm ces peb xaus li no es peb mam sib ntsib dua lwm clip na. Es nyob zoo nej tag nrho cov Hmoob nyob hauv lub ntiaj teb no kom peb sib hlub, nej noj qab nyob zoo, peb xyaum hais lus zoo, peb ua yam zoo, peb txhob sib ceg na. Es peb txawm sib ceg los peb tsis tau dab tsi os, tsuas tau kev ntsim siab xwb, peb sib sib hlub es qhov twg kuv ua tsis yog no nej zam txim thiab. Ho qhov twg ua zoo lawm los nej comment na, nej sau rau hauv qab na tias koj ua li no ntxiv thiab na, qhia kuv thiab kom kuv txawj ua rau nej saib na, nej cov niam txiv na. Qhov twg tsis zoo los nej qhia, qhov twg zoo no los nej qhuas thiab, thov ua nej tsaug, thov kom peb cov Hmoob nyob ntiaj teb no peb muaj yeej na. Es lub ntuj daim av pov hwm pov yawm peb na, ua tsaug ntau es peb sib ntsib dua na, koj puas muaj dab tsi xaus thiab tij laug? Kuv zoo siab, hnub no wb yuav tuaj ncaj kwv cia li tuaj nrog nkawd noj lub taub hau npua no zoo siab na. Wb zaum thawj thawj wb nyob hauv YouTube nrog nkawd zoo siab heev. Bye. Sib ntsib na.